kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Bisitaam ka din ni Papay di Hospital ita, Sharon, bakit? Wala kay, sakmat lang ti agbantay itangal daw. Nag-text ti kabsat ko ang mapanak pa'y, tadda ka no klase na. Kaano nga irwaryo ya? Naawanan agbantay, irwar minton Sabado. Wala, takaasi kayo matlaang na kwa. Naimbag kumamit, maagasan. Kasla alanganin ba? Ay, wan nga ron. Sa anak ang makatrabaho. Apektado matan ti panagadal dagiti kakabsat ko. Kasaritak nga ron ni Marlene, tayo so ti mga wirita nakta. Wala kay, ibagam itiipang ko asaan pa'y arumwar. Itangal daw laang matkit di ang. Okay, mabayag mo tinday ta, rikrik naan ni Papa. Day tangarod. At damat kat di kwarta na apagpaagas na. Ngam saan matan nga agimbag. Amang ano talaga asaanin nga agimbag ni Papa, bakit? Kumusta nga'y kanuti katuga nga, Manong Rex? Saan ka numatin nga agimimbag? Ay nawaw, sayang mo, tibay bayadan day di ospital no saan mo't lang agimbag. Daytang karudading ko. Amang ano inton madamdamak at maibusan ti kwartada. Awanan da kayon ton ti agrigat no kasta ti mapasamak. Amangan kunak no mailako da pa'y dagiti sanikwada. Daytamot ti maysa pagdandanagak. Apay ngamin adida pa'y lang irwar no saan mo't lang ang maagasan. Diyak man amo ka dagitang agkakapsa. Ay, isupay kit di ataktak kan gastos dayta. Naku nang bayadin ko. No saanen ang maagasan, aklo ng dalat ta kumangaminan. Saan akasta aparigatan da pa'y lang tipada da atao. Kumusta mat nga tatikapsat mo ang masakit? Linda bakat? Kumapkapsot nga road lakay. Kat, kaano nga agbantay ka di hospital nga? Nagtekste ka anak ka, mapanak ka no biyernes. Mapang ka. Tulungam ti ka anakan ta. Wan lakay. Kasi naman takas ta ti kasasada ita. Wan nga road lakay. No saan kuma nagsakit ni Manong. Nasaya at kuma. Saan da amarigatan. Saan tayo akontrolado ti mapaspasamak itibiyag ti tunggal may sa kada tayo. Ngampatsyak nga dati napintas a plano ti Diyos para iti kabsat mo. Nagado ti plano ti kabsat ko lakay. Kaya't naabantayak no agawidak ijay balayda. Ijay kami kanu nga agnaad ta asikaswag. Awan mo't kinidakas di ta, bakit? Ado nga agpaiso ti plano na, ngamnuan niya ti plano ti Diyos para kang kuana, iso ti matungpal. Kas na kunam itay, adalaki di tinapintas a plano na para iti kapsat ko. Nay, apa yan, Manong Rex? Kaslag dardaras kayo mat. Rabiin Pagsagana kayo. Ay nawaw, apay, anyat na pasamak aya. Pimusayin ti katugangak. Anya? Kaano pa'y, Manong? Itay laeng. Pagsagana kayo. Tagawit tayo pilaeng. Sige garod, Manong. Mangala ka iti badom. Iti kasta kita da pagsukat amijay. Wan, Manong. Manungal daw tayo ijaya. Depende. Noan yan ti mapagsasaritaan lagi ti kabsat ti katugangak. Ay nawaw, apay nga isuda ti agdesisyon. Saan aya ang mabalin ada kayo? Noan niya ti bagada. Isulatan ti masurot. Tapno awan ti maibagada kata tayo. Ay nawaw, ni Sharon ti umawawag, katrabiin. Anya nga sa ti ibagana. Hello, Sharon, kaanakan. Auntie, awanan ni Papa. Anya? Itay lang, auntie. Adda kami dito'y balayita. Ay, Diyos ko. No adda pagluganan nyo, umay kayo kumaita, auntie. Awanan ti biyahe dito'y kaanakan. Awan tricycle, auntie. Alas 8 mo ngaminan iti rabi kaanakan.
Angam ibagakid angkel mo iman, takasarita na ti kaaruba mi nga ada motor na. Wan man ante. Awan ngamin kaduami dito'y balay ita. Dakda kami lang. No awan ti mangi motor kada kamay, anusan mi tangarudan ti magmagnakin ni angkel mo. Ne, apay akasta tilangan bakit? Asino ti kinasaritam iti cellphone mo aya? Ni kaanakan asyaron lakay. Apay kano? Awanan ni Manong lakay. Anya? Ada nga tati mabalin amang itulod kadata iti ayanda Manong. Awanan ti Jeff kin tricycle iti kasto nga oras. Kasano pa yun dayta? Sapay awan kadwada kaanakan Sharon ijay. Ipadas ko ti mapan itaen ni Pilo. Ang mga nun nakariing pailaang dayay. Wan man lakay. Salud-sudam numayat amang itulod kadata iti ayanda Manong. Bareng no umanugot bakit? Sapay la kumaa, tamaawatan na ti sitwasyon tayo. No andaban tinagkurakang. Wano na isawag ko anakis. Sapay lang kumada mapakawanak, Manong. Nadagsan ka na kami, ti kastoy anapasamag. Ngimasapol nga aklunan me, tasaan mi ba't atangal tibiyag mo, Manong. Ante Linda. Awatin niyo ti tissue. Oh. Ay, ang yaman ng kaanakan. Pasensya ka na. Talaga ajak malapdan ti panagtintin na gitilwak. Maawatan kayo, ante. Nangalak matlang iti kapeyo. Agkape tayo pa'y. Ang yaman ng launay kaanakan. Agyaman nagtaimay kayo kini Uncle Eman, ante. Naipaglaangin ata intulod na kami ni Pilo dito'y balayaw. Manungay ti binayadan nyo kan kwa na, ante. Awan mo kitay. Saan na mga inala ti bayan mi kuma? Tulong na kanumot tanday je kada tayo. Anyamatan da dya bakit Linda? Un nga ron, makapasar gid ni. Agin sasangit kanumot. Aywan gaya Manong. Nangag mo ka di ti istoryada. Ano, anya ti istoryada Marlene. Nangag ko ti panagsasarita da. Kaya't kano day taalinda ti agnaad dito'y balay ti katuganga Manong. Anya? Isu tinangag ko. Kitaan nyo ta ang mga no agnaad iti daytoy abalay Manong. Itan niya kumaaga po nga agnaad dito'y balay ti katugangak. Hay, jak amua iti dayja bakit? No di kat agraraman Saan na mabalin ti kasta kapanunutan na? Isu arumbeng nalaang akasarita yo Manong. Anya ti bagakin ko anangay. Ibagayo asaan ang mabalin nga agnaad ditoy. Intun kwan, tagikwaan dapay ti balay ti katugangam. No di yung maibagaken kwa na, siya kun ti makisaritakin kwa na Manong. Mabalin yung ti agawid. Ha? Nalpas mo't ti tabon ni Uncle. Awanan ti aramidan nyo ditoy. Di yung ibaga nga agnaad kayo iti daytoy abalay. Ay nawaw. Awam mo imbagak nga agnaedak ditoy. Na, agin didiam mo pa'y lang daytoy bakit? Anya ti kunam. Tapno awan tirirey, agawid kailangan kunak. Aguray ka. Sabalin siya met ti panagawat yu iti imbagak a plano ni Manong nga agnaed kami iti daytoy abalay no makarwar iti ospital. Hay, awanan ti adupay asao. Agraraman ka kay di Asino ka kumaamang ibaga iti kasta kanyak? Uray mamirmiraot kami laeng, saan ko apagintirisan ti kinabak ng tikabsat ko. Oho? Agraraman ka amang ibaga nga agawidak, kat kabsat na kalaeng may ti asawa ti kaanakak. Nututuusan kat saan kamot aparte ti pamilya may. Awan ti karbengam amakibiyak. Anya ti imbaga ni Marlene ken kabakat. Mabalin yon ti agawid, diyo ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay, kunanaki din kanyak. Ay nawa, apay kanumot akasta ti panagsasauna. Ipagarop na siguro apagintirisak ti balay ti kapsat ko apimosay Anya kumatibibiyang na ditangay. Ipaglaang mati ka anakan tanayjay. Day tangarod lakay, di na amo ti pagluglugaran na. Agpada da iti kapsat ng asawa ni Sharon, gamrod ken agraraman.
Amangan mo't no iso ti kasta ti kapanunutan na. Amangan no ti kayat da, kat iso da ti agnaid iti balay ti kabsat mo. Awan ti karbangan ni Marlene iti daytoy abalay. Saan mo't nga iso na tinaikamang, ngam no agsasao, kunablan asinaw. Gamrod kit di dagita at tawa. Tidakas na pa'y. Ipulagid da iti sabali tidakas nga aramid da. Nakunampay lakay. Mabit man laang takasaritak da di ababae sakbay nga agawid ta. Nalpasan, Manong Rex. Anya tinalpasin, Marlene. Naibaga kon iti day alindang agawiden. Pudno? Wen, Manong. Anya tinsungbat na kin kangay. Saanen anapatag no anya tinsungbat na, Manong. Tinapatag kat ammo na ti pagluglugaran na. Sa bagay mo't kidya. Sana mabaling agnaid da di abakat iti da ito'y abalayan niya. Isu nga rod asya kon tinangaramid iti pamuspusan, Manong. Agbain mo't siguro day di abakat iti inbagak kenkwana. Agsarita taman pa'y Marlene. May papan iti anya? Api akas di ti panagsasawm iti asawak akabsat ti pimusay. Ay nawaw, awan mo't dakas nga insawang ko, tata. Awan ti dakas ngayon sawang mo kunam. Kat no imbagam kano amabalin min ti agawid. Bantayan nyo nga minti asawa yu, tata. Anya ti kayat mo asawan? Pagintirisan na mo't gayam daytoy abalay. Paginteresan? Amangan mat no kam malila ang tinangawat mo itinanggag mo. Wen, pobre kami. Ngam saan kami agamrod? Saan mi atagik kwa ente saan mi matako kwa? Aha! Kan may sa, nagturid ka magimbaga iti kasta kada kami. Kat saan kamit aparte ti pamilya mi. Tilaing kabsat mo tinay kamang. Mismon tupay akanakan mi. Saan da maibaga ti kasta? Si kapay kiti. Saan anasaya ti kasya panagsasauya ti kabsat ko ang gala? Di mo kamin kanunungan ti kamali nga aramid ti kabsat mo. Awan ti kan kanunungak. Napudno ti ibagbagam. Kasaritam ti kabsat mo. Ibagam adi na ipadlaw ti kinagamrod kin kinaagraraman na. Awan ti karbangan nyo amang isawang iti kastay ti kabsat ko. Awan mo ti karbangan ti kabsat mo. Amang papanaw kada kami ditoy. Anya, ti kabsat mo nga awanan baen tayo ti parikot. No di mo pa'y bagbagan day. Isunto ti mangibabayin iti pamilyayo. Saan apod no day ta? Saan kumaati kinagamrod yo tinangruna? Laglagi pa nyo. Nga dapay dagiti kabsat ni Sharon. Isuda ti agnaid iti dayto abalay. Pudno ka di nga adda saan nyo ang nagkikinaawatan kada Rex, Uncle Eman? Saan ka di ang nag-istorya ni Antim ken ka? Awan na dakdakamat ni Auntie Linda kanyak, Uncle. Ti kabsat ti asawam ti parikot. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Marlene kan Auntie Linda, Uncle. Wan tabi nagaan na kanumot ni Antim nga agawi din. Idinalpas ti tabon ni tatang yo. Apay kanumat. Sa bali siguro tinagawatan na iti istorya anangag na. Ti imbaga ni Antim, ket plano day di papayo nga agnaeden dito'y balayo. Tapno adda kumati mga sikasukan kwa na, ngam kastamot ten tinapasamak. Ay, una yan ni Marlene. Bagbagam ti ipag mo. Awan ti karbangan na amang ibaga iti kasday. Takabsat day di papayo ti asawak. Numaminsan mo't ni Marlene. Di na amo ti pagluglugaran na. Ala, bayan nyo, Uncle. Kasaritak ti ipag ko. Saan ang maiparbang ti kasya pa nagsasaom iti kabsat ni Papa, Marlene, ading ko? Awan ti amok abasol ko, Manang. Ti pa nagsasaom kadaan ti kan Uncle ti parikot. Anya? Awan bibiyang mo iti day di abalay. Naa, no tinaisawang ko ti isyo, kayat kulaang nga ibaga a konsernak iso anaramid ko ti kasjay. Concern ka? Wano addapay sa bali ang makagapo. Ha? Ay ko, Manang. Inton sumaruno, di ka makibiyang. Naawatam. Saan ko maasikat ti agbalin arason ti saan mi apagkikin naawatan kadaan ti. Pinagsasawam kanumot ti kabsat ko, Sharon. Gaputa di na amo ti pagluglugaran na. Saan anasaya at ti kasya pa nagsasauna iti kabsat ni Papa? Ay nawaw, concern lang ti kabsat ko, iso anarabin na ti kasjay. No may papan iti kakastabanag, awanen bibiyang na. Anya? Ulitak manin ha, awan bibiyang nakadagiti sa nikwa ni Papa.
Nasaya at atao ni Auntie Linda. Kat amok asaan na amaaramid timang tagi kwa iti saan namat ako kwa. Diwan lang. Ibagam iti kapsat mo, tagkid daw iti pamakawan kini Auntie. Masapol pa aya. Kasapulan na. Iso nga ro tinagkamali. Ni Auntie Linda pa'y laang mat anasingpat, ken naayat at tumultulong ken ni Papa ti pangibagaan na iti kasjay. Ha, agraraman kit di ah. Anya. Agpasensya ka kanukin Auntie Linda no makita manin. Itian niya kumaaga pungay mo. Agpasensya ka. Tatakas ti pa nagsasaong kwa na iti. No sa anak anagsao, ang mga no nagnaedan day di alinda iti balay ti katuganga manong. Aramidem latan ti magakading ko. Anya? Tapno saan data apagpanunutan iti dakas. Saan ka di an naibagam kanyak akayat mo ti agnaed iti day di abalay? No saan ka ngagpasensya iti dayja alinda. Ang mga numakadlaw da. Datanto ti mapadaksan. No saan mo aramidon ti imbaga ni Sharon. Ay, pasensya kayon, iti dakas nga insawang ko, Auntie Linda. Naimbag may kanaamiris mo ti bidrut mo. No saan daklang a kinasarita ni Manong? Saan kong aramidan ti kaston? Anyat ko nam. Ha? Ay kwa? Ti kunak, sapay la kumata mapakawan na kon, ante. Inton sumaruno nga men, ambuam ti pagluglugaram. Wan, Auntie Linda. Di ka agbalin nga agraraman. No saan ka aparte ti pamilya, di ka makibiyang. Ha? Di mo ipadlaw ti kinagamrawd ken kinaagraraman mo, tati kapsa mula ang tinaikamang iti pamilya may. Naawatam. Ay kwa, wan, ante. Nasaya mo nga rod no kasta. Ilugar mo ti bagay. Kan siguraduam, ahustaw ti panagawat mo iti istorya. Sakbay ka nga agsaaw. Tapno saan ka nakababain. Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, amuampay nga umuna ti lugar mo. Di ka agbalin agamrod ken agraraman. Taday ta nga aramid, ti mangibaba iti kinataom. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agpasyudadak itatatang, da kayo pay lang ti makaam mo iti apo ko yaw. Ay lawaw. Adat aramidam iti sintro. Marian anak ka. Mapan ko alaan ti kwarta nga impaw it nilakay ko, tatang. No kasta. Adda marin ti kwarta nga impaw iti OFW nga asawam. Adda tatang, saan mat amabalin nga saan nga agpaw it? Mala. Agrubot ka nga ruday. Agaawid ka adagos no malpas ti lakad mo. Di mo man ibaga ang mabayagan ka ijay. Wain tatang, gumatangak lang iti masapsapol ti apo ko yaw. Da kayo nga'y, awang kad ipagatang yaw. Awan anak ka. Tagitigit di masapsapol ti anak mo ti gatangam. Sobra ti kwartang impaw it nilakay ko, tatang. No adda ti sobra, ibang kaum. Tapno adda ti gastusin nyo, no adda emergency. Sobra lat taday jay, tatang. Saan tayo nga amaw? No aginggat ka ano ti panagtrabaho nila kay mo iti abroad. Iso nga itabay lang, rugyamaw ti agurnong. Saan aparikot day tatang? Irinyo naman ti kontrata na Lumabasak pa, Nana Rose. Nay, si Kamat Gaya, Marian. Agpasyudad kan samad. Gusto kayo, Nana.
Siguro, adda manen impaw iti OFW nga asawam. Addaan na, iso ti mapang ko alaan. Ay ko naktumot. Nagasat ka, taam mo nila kay muter aramidan na. Ken napagasatan anak ka abroad. Ay talaga nagasatak iti asawak nana. Ayun gayam, ado ka di tigatangom ijay balasang ka. Saan matunay nana? Aday pagatang yaw. Agpagatang ako maiti agas. Mabalin latamot. Ilis tayo laang. Iti kasta ket amok no anya tigatangak ng agas para kada kayaw. Agudungak ita, Peter Lakay. Ti anak tangay bakit? Itugot ko latnan. Ay nawaw, amang ano marigatan gamay. Saan? Basit laang matiin listak agatangan mi. Anya nga tanong siyaklatan ti agudong. Siya kun Lakay. Sayang matimay sa aldaw mo iti trabaho. Unang, Di nakpakadanagan. Kabailak da ito eh. Agsagana kakit dita makitagad ka manan. Isupay titangdan mo nga igatang tayo kadagiti masapsapul tayo. itugot mo nga rin payong. Tapno saan ang mainitan ti anak ta? Ay nawaw. Ni Dorothy mati sumungad. Kan anya ngay dayjay. Intugot na mati anak na. Apay akas dati pa nagkitang kanyak, Marian. Ay kwa. Awa mo kiday. Adda ka dirugit iti rupa. Awan, si kaki dimot. Iti sangulatan ti pagtugawak. Narigat no day ta Dorothy ti makaabay ko. Iti kasta alangada iti anak na. Sigurado asabali ti payudda. Apay adi ka pala sumrag tita, Marian. Pakiawat man gayam ti bag ko dita. Saan ka ngaglugan? Bakan ti gayam ti Francet. Ijay latan ti pagtugawak tapno komportable Hay, simang puta malangan. Kumusta ti lakad mo anak ka? Maasarak nga rod tatang. Naranaak pay laang daduruti kan ti anak na iji paradaan itay. Anya ko maitano na ranam ida. Maasarak itikas di alangada tatang. Amuyo ka day. Kasla pagpigadan dagiti kawasda. Ay nawaw, anadamamit ti panagsasaom si Kamarian. Pudno ti ibagbagak tatang. No nakita yu laang ida, siguradong adamo maibagayaw. Gagangay na Anya agagangay na mga ibagbagayaw. Amumit amarigrigat na Dorote. Apay amasapul nga idadanis mo da tao. Kay ibagbaga laang matinakita. Ngam no saan kayo nga interesadaw, aguli makaklangan. Siya mangaminon ti dakas iti imatang yaw. Imbilag mo matidaya per ti anak ta Dorote bakit? Ta naibusan ti daya per na Lakay. Naibus manayin? Lakay. Nulampin mat nga minti ipausar na. Mabasa at ipagturugan tayo. Ibasuram dagi jay at agumatangak to bakit? Ay nawaw, awan nga rudon Lakay. Awan usaran na inton bigat. Ay, No ibasurak dagi jay adaya per, awanan Anya nga iti usaran ti putot mo. Awan pa'y matangdan mo. nagrigat lagi ti kastoy kasasaad tayo bakit? No saan ko mga min analogi ti sigod a pagtrabahwak? Saan tayo ko mga agrigat a kastoy? Saan tayo mat nga rod a kontrolado ti mapaspasamak iti biyag tayo. Sapay la ko ma. Tadamot ti mabiro ka kapag trabahwak. Tay permanente kumamot tayo. Tapno saan akaasi ti anak ta? Addanto ka di Lakay. Imbilag mo magdagiti daya per ti anak mo, Dorote. Tawanan usaran na nana. Saan ka agimatang edi nagpasyudad ka? Gimatang ngam naibusan nana. Numakawaya ka, mapan ka iti istor ko. Apay ijay nana? Itad kuken ka ti daya per ti apo ko. Adda ngamin imbati da edi nagpasyar da ijay balay. Ay nawaw, saanan nana? Nakababain mo't kada kayo. Daya perti apo ko yung itadyukit din kada kami. Saan na matlaangan ang mausar day jay? Iso nga itad kulatan kada kayo. Umay kantaw ta isaganak ti itad kuken ka. Ay na, agyawan ak unay nana. Ti Diyos timang subad iti kinaimbagyo kada kami. Ti apok ngay, Nakaturog tatang. kahit sa dino ti papanam.
Adala mapang kugatangan dita store tatang. Awang ka di ipagatang yo. Awan magkit day, ngam no mabalbalain kat dumagas ka kumaiti ayan na antim suseng. Apay ijay. Alaam ti parya nga order ko king kuana. Ay nawaw. Nagadua parya iti arubayan tayo. Ado angam awan matbunga na. Bunga ti in-order ko kin antime. Nabayadan ka di winnaw. San pa'y anabayadan? Ngam alaam latta. Ibagam abayadak to numaalak ti pensyon kaw. Adto yung tigat-gatangom atina pa, Marian. Agyaman aklaunay, nana. Agyaman nakmatkan ka. 5 basak iti ayan daduro ti itay. Kat nakita dagiti daya per nga imbilag na. Apay dagiti daya per nga imbilag na. Ipausar na dagi jay adaya per iti anak na, nana. Wan kanumot. Inikak ida iti daya per. Ngam kurang dayjay. Amumot ti kasasaad da. Ay nawaw. Kaasimot ti anak da iti kastang ar-aramiden da nga gasawa. No apay nga minang nga nagpasikog laang kan lakay na kat amo na amarigrigat da. Ay sos, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom si Kamarian. Kapudnumot nana. Adda trabaho ni Peter iti. No saan laang anabangkrap ti restaurant a pagtrab-trabahuan na, saan da nga agrigrigat ita. Ti ibagada ki day, imuna ti kinagatilda iso akas jay nana. Agtaan ang kaman. Naimbagkan ka ata OFW nila kay mo. No awan ti amom a maitulong mo kadakwada. Nasaysaya at no aguli magkalagtan. Nakitak ti imbilag ni bakat mo, Peter. Ay nao, anya tikat mo asawan? Dagiti daya per nga imbilag na Dayjay ka di? Anya nga minti ar-aramidam. Apay nga agrigrigat mo ti pamilyam. Sipod na awan anak iti trabaho, kit nagrigat kami matan. Narigat no saan permanente ti trabaho. Tay tangamin kat, tigatilyo tinangnang runa. Anya? Pudnumot, iso akas sa timapaspasamak, tadiyo ammo ti priority yo. Mapilpilitan kami ang mga rami di kasjay. Gaputag kurkurang ti kwartami. Kat siga, no awan tinasaya at nga isawang mo, mabalin ka di nga agtal na kalaangan. Nasakit ti mariltok anya. Saan tayong agpapada iti estado ti biyag? Naimbagkin ka ta OFW nila kay mo. Saan kayong agkurkurang iti kwarta? Oras saan ka nga agtrabaho, tada ti maipauit na ken ka. At to'y titangdan ko bakit? Gumatang kay ti daya per ti anak ta. Ni, apay akas talakay. Kaslamadi matimod mo ita. Makapasan mo't ngamin ni Marian. Ay nawaw, anya timbaga ni Marian kan kaaya. Dagiti daya per nga imbilag mo. Apay ka no day jay. Uy-uyawan na. Anya? No sa anak-anak kapag tepelitay. Amangan no nagtanog ko day jay ama naguyaw. Ay madi alakay. Di ka agaramid iti pakabasbasulam. Awatan nga rutin ti kwarta bakit? Gumatang ka iti masapsapol ta anak ta. Saan laang ngamin amakit-kita ni Marian dagiti sakripisyo ta. Iso akas ta ti panagsasauna lakay. Ken maysa, di na amo ti rigat a pagdaldalanan ta. Ngamin, day talaang mat aguruuray iti ipawit nila kay na ti ubraan na. Amuyo ti aramid dadoro ti kan ti asawa na, tatang. Anya ti kayat mo asawan, Marian? Nakitak nga imbilag da tinausar adaya per ti anak da, tatang. Kat, Nakababain ti kasjay. awan siguro ti kwarta nga igatang da Kasano, kat imuna ti kinagatal da, tatang. Apiakas ta ti ibagam. Kit agpada damat nga adda iti husto nga idan. Kan maysa, adda ti trabaho ni Peter ide. Di dalaang ninamnama ang mabangkrap ti pagtrabahuan na. Rason lang day, tatang. Ay nawaw, saan ba't akas ta ti panagsasaum anak ko? Dakis ti kasta. Pudnumot ti bagbagak. No saan ang nag-abroad nila kay mo? Agpapaada kay laang kadadoro tay amarigrigat. Kan maysa, no awan mo't laang ti itulong mo kadakwada, nasaysaya at no agulimag ka. Iti anya kumaaga po at tulungak ida. Saan kumat ida akabagyan? Pakabasbasulam lang ti kastangar aramidaw. Kaya't ka kumaama kasalita no saan ka abisi, Peter. May papanita niya ti pagsaritaan ta, tata.
May papankan Marian. Siya kung dagkid daw iti dispensar kadag iti dakes nga isaw-sawang ti anak ko. Pakawanan nyo kuman ni Marian Barok. Ay nawaw, apay ada kayo dagkid daw iti pamakawan. Kasi saan mo't ada kayo ti nakabasol, tata? Gaputa mo kasan amaramid ti anak ko dayta. Anya? Ipagkarup na arasaya at tikas dengar aramidin na. Nalakakin kwa na tagsasao. Ngamen, saan namit amapaspasaran ti rigat apagdaldalanan nyo ita Barok. Wala, tao FW nila kayo na tata. Timang set edi nag-abroad nila kayo na Barok. Di na panunutan, ano saan nag-abroad ti manugang kao. Amangan no marigrigat damag ngaging gaita. Anya ti pagpupungto tamaya, di pa kalmar na napudot ti ulam. Ay, makapaasar mo ngamin di manugang yu tatang. Apay nila kayo mo? Kisayan na pa'y kano ti ipawit na akwarta, tamasakit manan ni nanang da. No kas tagayam, masapul nga agtipid kamutan. Ay nawaw, sa anak ang nairwam iti kasta tatang. Awan mo ti pagpilyam anak ko. Ay, makapasurun ti kastoy. Awan tinduldulin mo akwar tayo di taya. Awan tatang. Idi pa'y ngamen nga ibagbakakin ka nga urnong ka. Ngamtangkin ulo kamot ngamen. Nakatangtangsit ka pa'y mag. Kanayon mutan anapudot ti ulo, Marian. Nagriga laki din ti kastoy nana Rose. Anyat kayat mo asawaan. Masapol nga agtipid kami nana. Ah, dukasta. Agawidan nila kay Mau. Saan pa'y? Ngam masakit kano ti inana. Anya, Sa anak ang nairwam iti kastoy nana. Naibusan ti diaper ti anak ko, ngam awan ti maigatang. ay kat agtipid kayo No kayat mo, gumatang ka iti lampin. Saan mo nga rod a waterproof ti lampin nana? Kan amangan no agrashes ti anak ko. May mayat latam ti diaper anana. Anya ngay ita, mapadasam mo tinapadasan ni Dorote. Ay na, di man ipalagib day ta kanyak nana. Apay, masaksakitan ka kaday. At dati na imbagadamag bakit? Anya day taan na imbag adamag lakay. At damot lang ng pagtrabahwak. Pudno? Uwan bakit? Naawat akong kas janitor iti may sa pagadalan ni Jesentro. Ay kat nasaya at ano kasta lakay. Panagkunak kat saan tayo matunayan ang marigatan no permanenten ti trabaho. Kan at least, mayat ti sweldo kajay bakit? Una, saanin ang masapol nga ibilag ko dagiti daya por anausar ti anak na. Saanin bakit? Sa isaya at ti trabaho. Tapno saan tayo nga agrigat? Adaak na na Rosie. Anya ti umay mo gatangan, Dorote. Sa anak agumatang nana. Imayak, tada kayat ko nga itid kada kayo. Ay nawaw, anya ti itid mo kanyak. Bibing ka nana. Nay, nangalaam ngay iti bibing ka. Inlutom ka di day tawon no. Saan ko nga inluto daytoy nana? Ginatang nila kay ko. Ginatang nila kay mo kunam. Una na, nagsweldo ngamin nila kay ko. Iso nga damot basit kwartami. Ay kat nasaya at ano kasta. Maragsakan ak unay para kada kayo iti asawam. Saan kan amang ibilag iti diaper? Una na, kat sapay la kuma tatuloy-tuloyan daytoy. Anya ti maimbaga day di aduro ti kada kayo nana Rose. Nakita ka naggapod ti istoryo ka. Imay sama imutang day jay. Kamali ka, Marian. Anya ngay nga raw. Wano, imay di mawat iti tulong. Makitkitam ka di day taabibing ka. Wow, nana. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Inted ni Dorothy dayta. Ay na wow. Ada kwartada nana. Adda di mo ayaam mo a janitor nila kay na. Aya. Iso nga awanan ti makitam anay bilag adaya per iti ayanda. Tadamot ten igatang da. Nagsinukat kayon iti sitwasyon. Kasla ada kayat yu asawan nana. Dakes ngamin ti panagsasaum kadakwada idi na kong. Narigat ti sumanao no awan metlaeng maitulong tayo.
Anya, No makita tayo a marigrig at tipada tayo a tao, saan tayo ida nga irurumen? Laglagi pun tayo, nga awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. ay nawaw! Awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Laglagi pam, ano anya ti inaramid mo iti padam a tao, isuntumat ti agsublikan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Lakay, amangan no adam mo, wano gayem mo nga kasapulan iti washing machine. Ay nawo, apay mo't bakit? Ilako ko mati washing machine ko, lakay. Washing machine mo? Ilakom ti washing machine usaram? Saan Ti washing machine a price ko iti paraffle ni Mare Winona. Ay nawo, nangabak kagaya may raffle, bakit? Wala kay, dakkel dagi ang washing machine. Mayat pa iti brand na mailakok iti 10,000 no kwa. So na lang dawan mo't amok apangilakwan, bakit? I-post ko lahat nga ro dun iti Facebook. Barang adda interesado a kalugaran tayo. Uwan, bakit? Ipos mulat tan iti Facebook. At damot ta washing machine a ginatang ta. Mabalin pa'y mo't amausar day ta. Wala kay, ilako, tagyay bayad na. Igatang ko iti daduma pa ang masapsapol tayo. Mayat day ta na panunot mo, bakit? Hello, Mari Berlin. Anya ti bagam? Brand new ka diti ilaklakom a washing machine, Mare. Ayun, Mare. Brand new day jay. Manungay ti panangilakom, Mare. 10,000 laang. Dakkel day jay. Kun mayat pa iti brand na. Awan bawas ta 10,000, Mare. Awanin, Mare. Nugatangam day jay ijay syudad. Saan laang a 10,000? Nangingina pa'y. Umay kuntuman kitaan, Mare. Di mo ilaklako iti sabali tatalaga ka sa pulak ti washing machine. Kaano nga umay kaya, Mare? Inton day off ko, Mare. Sabado ti day off ko. O sige, urayin ka dito'y balay, Mare. Indilit mo matantipos mo, bakit? Ginatang da ka diti washing machine mo? Saan pa'y? Ngam interesado ka no ni Mari Berlin. Ay nawa, sigurado ka di mo't lang agatangan na? Awan pa'y mat na ibagana no sigurado. Ngam dakkel ti posibilidad na agatangan na. Nang runa pa'y kat awan washing machine da. Barang saan na abaratan Saan mat siguro, lakay? No dadto, makat narigat ngamin no gayim mo ti customer mo. Apay mat ana ibagam tikas na. Wana bakit? Tano dadto makat narigat da kasarsarita. Day tala ang agpayso. Ngam sapay la kumaata saan akasta ni Mari Berlin. Itapay laang kat agsagana kan, bakit? Anya ngay kumati isa gana Ti kumarim saan mo nga ammo ti taray ti panunot na? Mapanak iti ayan ni Mari Janice, tatang. Ay dawaw, apa ijay? Mapankuman kita anti washing machine nga ilaklako na. Aday lakla ko na ya. Adda, nangabak ka no iti raffle, ngam saan da kasapulan ti washing machine. Tadamat ten washing machine da. Iso nga ilako na kanyak. Adda pagbayad mo, no bilang man ta magustuam? Adda 3,000 ko dito'y tatang. Adda ya mati 3,000 washing machine? 10,000 ti panang ilaklako na, ngam utangak pa'y laang ti daduma
Kasapulan tayo lang ti washing machine, tapno saan tayo mabannog nga aglaba. Dakkel mo gayam ti washing machine nga ilaklako, Mari Janice. Branded pa isi ka. Aywan amare. Saan kan amarigatan nga aglaba iti ulas no gatangam dayta? Saanan amasapul nga igilgil mo no kwa? Hun nga rod, Mare. Kursunada, ngam awang ka din tawar na, Mare. Mano ti budget mo ay amare? Di lang mabalin at 3,000 laang, Mare. Ha? Ay nawaw. Naglakamot una yun ta 3,000 mare. Di bali ata saan mo mataginatang dayta. Price mo laang mo dayta. Anya? Ngamtap no awan ti ibagbagam. Bayadak latan ti 10,000. Iso na laang ata saan ko ang mabayadan ti buo ita. 3,000 laang ti maitid ko. Jay kurang inutak to abayadan kang ka. No manugot ka ah. Mabalin latamot mare. Basta agbayad ka Wun, Mare. Awan pagdanagam. Tatauak akasarsarita. Ayan nga iti 10,000 abayad ti washing machine mo, Janice, bakit? 3,000 pa ang tintad ni Mari Berlin, lakay. Ay no, impautang mo iti kumarem? Wan, lakay. Naimbag ano bayadan na? Inutan na kano. Ano santang urayan apay ana sa ludsod mo. Buludag kumapay ti kwarta. Ngam saan namot gayam abinayadan iti buo. Pangusaram iti kwarta aya. Igatang ko kuma iti chemical kan abuno. Kurang ngamin ti kwarta ka nabati bakit? Usaram pa ilaang to'y 3,000 Saan mo pengaw sa rin? Saan pa'y? Buludag man pa nga raw. Bayadak to numasingir ko ti bayad tinatenta bakit? Wan, okay lang kanya. Ti kwarta, kat kwarta ta adwa lakay. Ay nawaw, at dagaya man washing machine niyaw, berlain ka anakan. Addan tinura. Kabarbaro dayta. Manungay dayta. 10,000 ti panangilako ni Mari Janice kanyak ante. Ay kunangina magayam, ano kasta? Dayta nga rod ante. Nangina launay, kat price na laang mo. Daytoy iti raffle. Dayta dayjay. Wan ante. Mayat nga min ti branday ta washing machine ka anakan. Nakitak ti impos ni Winuna. No sa anak nga agbidawt, 15,000 ti presyo dayta washing machine. Wan ngam saan na kumamot nga ingi na unay ta saan mo't anang irwar iti dakkel apunan. Numano ti kayat na panang ilakaw, ay katadamot kan kwa na daytan, takukwa na mga raw. Wan ngam. Ay nakaanakan, at dakarbangan ni Janice nga agdesisyon, numano ti panangilako na iti dayta washing machine. Alawanan ante. Nangabak kayo manan. Nasabat ko ni Berlin di tadalan ni tay bakit? Dito'y balay ka di tinagapuan na? Saan mo itlakay? Sa dino kayo nga ta tinagapuan na? Ang mga nunaggapo iti ayan ni Antina Apay ana sa ludsod mo. Huwag na Tate amok imay na binayadan ti utang na rin ka. Saan pa'y nga rod lakay? Singire mo na. Makabulan ng tinapalabas, sipod inutang na tayo di washing machine. Ay, wan nga rod lakay. Bayam, singirik to no awan pa itid na inton agsweldo na. Huwag bakit? Tay supay mo't agastusan ta. Di ka madanagan, ta singirik day jay. Saan mo't amabalin at thank you latan ti ibayad na kanya. Nakasapsapa ka, may anagawid, anak ka. Agresign na kun iti trabahok tatang. Kanya, Maumuma akon. paya mo ka ngay. Nagapa kami iti may sa akatrabahwak. Kat daytoy mabus ko. One-sided launay. Kasta, Wan, kanunungan na ti aramid dayjay nga Isabel. abangan may nubasol mo nga men. Apay abasol ko. Kat isumot ti nakabumbuntog nga kukuti. Di kag darasudos anak ko. Sakbay nga agresign ka. Agpanunot ka pa iti maminribaw. Ipalagip ko lang ken ka Saan pa'y anabayadan day ta washing machine? Ay basta, agresign na kun tatang. Inutaklat ta ngamin abayadan ta washing machine. At dakin ka day ta. Ipilit mo ba'y tikayat mo? Anya dyan nadamag ko bakit? Nag-resign ka numot gayam ni Berlin. Aya, asino tinakadamagam lakay? Iso tinaybaga ni Tata Orlan kanya. Ay nawaw,
Kasano nga rod ang makabayad kanyak no nag-resign mat gaya man iti trabaho na. Mapan ka iti ayan data iso ti kasaritam. Mapanak man ngagpaiso ijay. Huwag bakit tapno malagip na. Amangan mo't no nalipatan ng adati utang na king ka. Day tanga rod lakay. Kunak tumot king ka. Narigat agpapautang iti may sa agayam. Amangan no intong madamdama kat day tapay ti saan nyo apag kinawatan. Kumusta ngay mare? Imayak ta singirak ti balance mo iti washing machine. Pasensya kan amare, ngam awampay mo maitad ko kang kaita. Ay nawaw, apay ngay mare. Nadamag mo mo siguro, ana ikatak iti trabaho mare. Awan indulin mo di taya. Awan mare, anusam ti aguray, wan. Ay nawaw, aginggat ka ano ngay ti panaguray ko mare. Sa anak asigurado, ngam di ka madanagan, tagsapsapulak magki din iti sabali a pagtrabahwak mare. Asap kumaa, takasapulan mi mati kwarta mare. Nakangingi na mo ngamin ti panangilakong, kat saan mat adakkel ti puunam. Nagapula ang mat dayjay iti raffle. Napagsaritaan tan ti presyo. Apay akas tamat tan ti bagbagam ita mare. Wan ata overpricing ka mare. Husto laeng mare, nangina ti kas di a washing machine. No tutuusan ay kat nakatipid ka pay ket di iso asaan kumaakas dati pa nagsasaong. Anya ngay bakit? Nagbayad ti kayo mo? Saan nga rod lakay? Tijak kaya, kas di mo ti pa nagsasaong na kanya. Anya timbaga na kang kaya? Nangina ka no ti pa nang ilakok, kat price ko laeng dayjay iti raffle. Ay nawo, api akas tamot ti bagbaga na. Day tanga rod lakay, maasarak iti dayjay a babae. Nay, kita ama. Amang ano day ti pagrugyan ti sa inyo pag kinawatan nga gayam. Ay makaamod itan lakay. Basta siya, awan dakas nga aramida kan kwa na. Sing-singir klaang ti para kanya. 5 bulan ang tinapalabas, bakit? Awan ka di pa ti plano ti gayam mong agbayad? Yakam mo lakay. Ay nawaw. I-message mo Ura i-message ko no saan matlaang ag-reply. Awan lakam mo. Tiwod mo't gamit ta kumarem. Jakla impagaro pa kasto'y ti aramidan na kanya. Nagtalakakan kwa na. Ngumita, parigatan na kiden ngagsinger. Day tangarod kat bakit? Kumarem pa'y ngarod. Ay, awanan. Amangan no aga pa kami matan no kastatar aramidan na. At damat ang trabaho na. Ngam no apay adi na mapanunot ti agbayad. Anya ti gagarayaw ang tinura. Kunak man no nabayadan ng day ta washing machine. Ah, Nabayadan ka day wano saan pa'y. ay kwa ante. Ay nakaanakan. Adda ngamin nangag ko aparigatom kanumo ni Janice ngagsinger. Kinapudno na, saan ko pa'y anabayadan day ta washing machine ante. Apay nabayagan nga inalam day ta. No pampanunuto ngamin, katkasla nanginalaunay ti panangilako ni Mari Janice kanyak ante. No anya tinagsaritaan nyo ididamaw, ay kat iso at ibayadam. Nangina nga raw, kat price na laang day ta iti may sa raffle. Ay nawaw, agbayad ka kideng. Saan nga umdas arason day ta, tapno madadaal ti relasyon nyaw nga aggayaw. Kumusta ngay maray? Ne, nagpasintro ka magaya Mari Janice. Wan, itay pa'y akit kitaan ka. Italaan ka di nakita na. Wan, Maray, makapakiktot ka mo't. At damat siguron kwartam ditaan niya, mare. Mabalinan tagsinger. Saan kumamot adito'y paradaan ti pagsingiram Maray? Ni, apay kumaasaan. Ibabain naklaunay mo't. Ay nawaw, ibabain kamot ngay bagbagam dita. Awan mat dakas ngayon sawang kukut. Agsing-singirak laang mo't. Awan pa'y kwartak ita. Na, agbayad ka? Wano kayat mo nga idanon ko itibos mo, ti aramid mo. Ne, saan kumamot akas ta Wano tibos mo latan ti kasarita, taitid na kanyak ti sweldong. Day tati di mo aramidon. Saan asyak ti ibabain mo ijay? No di mo kayat ti may babain, agbayad ka. Bayadam numano ti nagsaritaan ta. Saan akas ta anagado ti rason mo? Amang ano adat ti kwartayo di tatatang. Apay ti kwarta anak ka. Ananwan ti kwarta.
Nayunan nyo man ti kwartak tapno mabayadak matan ti utang ko ken Mari Janice. Manuti kurang aya. 3,500 pa tatang. 500 lang ti kwartak ditaw yung anak ka. Utangak pa'y ta 500 tatang. Bayadak to no agsweldoak. No, hindi pa'y kumangamin abinayadam dayta, dinalpas ko man. Day tangarot ti bidot ko tatang. Masapol ang makabayad akon. Tapno sa anak akulitin day a Janice. Nalpas ka di ti aramiden nyo, Antinora. Nalpasan na. Anya ti bagam kanya kaya. Amangan kunak no adda kwartayo di tante. Ay nawaw, pangalaak ngay kumaiti kwarta kat awan matrabaho. Kasapulak ngamin ti kwarta ita ante. Pangusaram aya iti kwarta. Bayadak ti utang ko kan Janice ante. No kasta, saan ka pa'y gayam ang nakabayad? Saan pa'y ngarod ante? Sapay 1,000 lang ti kwartak dito. Ti pensyon nyo ngay ante. Intun bigat pa'y amaalak day chay. No awan pa'y ti pangusaran nyo. Ipautang yu pa'y kanyak ante. Bayadak tumutlaan. Agbayad akon, Maray. Amangan mo't no. Ay na, di ka madanagan. Ta kumpleto da ito'y, Maray. Ay, naimbag man ta na panunot mo ti agbayad, maray. Wan atap no awan ti maibagam kanyak. Danda ni gumura akin kan. Pasensya kan, Maray. Angam tinapatag kat saan anatawanan ti utang mo kanya. Dandanikit din, Maray. Agyaman naklaunay ata nasaya at latatipan nakisaritam kanyak. Awato mon ti bayad ko, Maray. Ay na, agyaman ako na'y maray. Agyaman nakmut, Maray. Jakon kayat ti umutang keng ka. Oray siyakmat jakon kaya ti agpautang kan ka. Kunaklakit din no day tanga utang ti pakapirjan ti nasaya at a relasyon tanga agkumare. Pagadalan ta addo amare. Pagadalan mo, taintun sumaruno, di ka agbalin atiwad. Ay, nawaw! Bayadam ti utang mo. Iti kasta, agtalinaed ti ayat, panagtalak kan respeto iti nagbaetan yo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sukunan naktuman numalam, obet? At umot ti jeep ang mabalin mo apagluganan. Ag-overtime kami ita. Sigurado apilan tumanan ti aglugan numalam. Sukunan na kumatap no sa anak amarabyan. Nagado a jeep dita. Ay nawaw. Pila nga rod ti aglugan. Isu nga rod nga inpa full tank ta ti motor mo tapno adda ti mausar. Halawanan. Tapno awan ti ado asaom. Umay kanto sukunan. Di mo liplipatan Alas 6 kat adda ka kumamatan dito yung agur-uray kanyak. Wen, danag mo na ya. Wen taamang ano iyaw awan naktumanan. Kasanuak mo't ngayon no kasta ti aramidam. Kay bagbagak lang, umay kasukunan. Okay, agyaman naklaunay. Sumrel ka kon, tani, anyat orasan. Ay, apay ngay. Saan kumutan ang maawagan ti cellphone ni Obet? Sapay naka-offline mo't. Anya nga tati aramidak aya. Nasurukan at 30 minutos nga agur-urayak ditoy. Wano, nalipatan na nga tati nagtulagan me. Tinasayaat, awagak ni nanang na. Aday ta,
Agriringan ti cellphone na. Hello, Jackie Nakong. Agyaman naklauna, ita sinungbatan nyo ti awag ko nana. Anya tiga po na ngay mawag kaya. Ada ka din ni Obet dita nana? Rimwar manan. Itay agsa papay ngam awan pay mat anagawid. Ay nawaw, sa dinungay man ang tinapanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na. Nagtulagan mi nga main nga umay naksukunan dito'y pagtrab-trabahwak. Ngam awan pa'y mo, nana. Itay pa nga agururayak dito'y. Ay naglukon da dya tao. Adda mo gayam nagtulagan niyaw. Ano sa kun ati agpila? Agpakada ako, nana. Agyaman naklauna, ita sinungbatan nyo ti awag ko. Bye! Ay na, mabusurak iti dayjay nga Obet. Inulit naman ang ti inaramid na kanyak idi. Talaga nga awan manaknakam na. May baglaan ta sinugbatam ti awag ko, Jackie, anak ko. Sa dino ti erbaw. At daakpay lang dito'y pagtrap-trabakwak, tatang. Agasi manday ka nga overtime mo. Inururay ko ni Obet, ta nagtulagan mi asukunan nak. Ngam awan mat anak pakita. Amangan no, adamanin na pananda kadagiti gagayim na. Hay, maasarak, tatang. Isungarod nga in pa full tank puti motor na tapno adati mausar mi. Sumadlagayam ah. Siguradong adamanin tinapananda gijay. Talagang awan ti manaknakam day di atao, tatang. Ano sa muntag pilay di paradaan ah? Unan awan mat pagpilyak. Agan ang nagkanak ka. Sa perabein. Sa dino tinagapwam si Kaobet. Nag-joyride kami kanagiti gagayim ko, nanang. Anya, Apay ka di aya. apay asimurot ka kadagiti gagayim mo nga ubingam si ka. Kat nagtulagan nyo gayam kan Jackie asukunam iti trabaho na. Kumaa, yung madayumot nga minang tinapanan minanang. Ay, awan babain mo. Awan dakis nga aramidak, nanang. Awan babain mo, tain pa full tank tinubiam ti motor. Ngam sabali maggayam tinangusaram. Iso mo tinangibaga nga ipa-full tank me. Talaga nga awan manaknakam mo. Iso akadayon da ka nga isukat dagiti makarelasyon mo, takas tate aramid mo. Immature ka launay mo. Anya ti kunam, friend. Narabyan ka, idi kalman. Wen ata saan mat atinungpal ni Obet tinagtulagan mi. Ha? Anyat kayat mo asawan, friend. Saan nakasinukon, iso akapilitan ang nakipila akmat laeng. Sayang ti oras ko anagururay kan kwa na, friend. Na, apay mo't kat na kunam kanyak nga inpa full tank mo ti motor na. Wan, in pa full tank mi idikalman iti agsapa. Ngam adati sa bali anapanan na, iso asaan nakasinukon. Na yan daya boyfriend mo. Immature ang talaga. Inuubing ti panunot na. 27 na matan ngam ay na. Talaga nga immature, friend. Hay, sakit ti ulo ti nobyo akasta ti galad na, friend. Anya ti pagpupungtutam ay Obet. Agraman dagiti tasaken plato kat mairaman pa yan iti unget mo. Makapasurun mo't ngamin day Jackie, nanang. Ay nawaw, anya ti naramid ni Jackie kan kaya. Saan nagidasong batan ti awag ko kinkwana? Nasakit siguro tinakam na kan ka. Ay nawaw, saan ko lang nga sinukon? Agsakit na dagos ang tinakam na kanya. Wun ata narabyan iti kasta unay, gapu iti kauuray na kan ka iti kalman. Nanya klase ti kapanunutan ti adday ti day babae ah. Si Kati ayan ti bidot. Di mo man ipasa iti sabali at tao. Di na magarot batan ti awag ko. Basol mo malaang agar aramid ka nga main. Si kamagayam ti ibagbaga ni tatang abisitak. Apay akasta ka mo kanya. Naa, anyat kayat mo asawan, Obet? Apay adi mo batan dagiti awag ko kin ka. Wen ata awan mo ibagakeng ka. Kasla saan nakanobyo iti kastangar aramidam ah. Kasta nga ron ti kayat mo. Siya akanayon ti agadjas para keng ka. At dayamot imbagak. Saan mo nga imbaga, ngam iti kasta pa nagsasaom kat amuklatan akasta ti kayat mo ang mapasamak. Ipalagip ko laang keng ka Saan tan nga ubing, Obet? Saanan? Di ta ka man langan. Makapaon ganas ka mo. Taisupay lang ti agunget. Awanan bain a lalaki? Nasurok makabulanan asan kayo ang nagsarsarita ken Obet, anak ka.
Wan ata na uma akong tatang. Kasanungay no agdaton ni Obet iti sa balay. Ay nawaw, agdaton lata tatang. Sigurado ka kaday. Wan, awan tinasakit abakrang ko no agdaton iti sabali. Isumat lang nga immature da di alalaki. Isu ti adda basol na ngam kaslakayat na asyak pa'y ti agpasensya kenkwana. Mawatan ka, anak ko. Isu ano siya klaamay sa, jakon kayat tatang. Kay kayat kumanen ano agdaton iti sabali. Nukas di alalaki ti maasawak, anyan tulaangan ti pagbanagak. No kasta nga raw, idiritsyon kan Obet. Baga manasay-saya at no agwin na swas kay latan. Apeng ay mawag ka. Agbreaktan, Ah, anya? itad kunti wayawayam. Jack kayat Jackie, saan ang mabalingag sinata? Nakapangadeng akon, saan ko kayat ti immature anobyo akas keng ka. Anya? Katap no awanan ti pagparikutan tatwa, itagtan ti waya-waya ti tunggal maysa. Okay, no kasta ti kayat mo. Diwan lang. Asino kamot iti panagkuram nga eh. No sikat ti nagbidot, sikat agkid daw iti pamakawan. Siyak lang ngayon at napagkurkurangan na nanang. Ay nawaw, ti aramid mo ti kanayon apag-apaan nyo kan Jackie. Saan ka day? Yan yung aro ti maramidak no kastuyak. Nangato ti pride mo, anak ko. Sika lang arudan ti nagbidot, sika pa'y ti kasta ti panagsasaw na. Nagtal na kayo nanang. Di bale tawan kami mutin kin Jackie. Ah, anyat ko nam. Nakiwin na suwasa kong kinkwana. Sika ti nakiwin na swas, wano isaw. Basta kas dyan nanang. Awan kaming, period. Mayat timod mo ita ah. Saan ka mutin anak kami suot, friend? Gaputa na ragsaka kun, friend. Adda ka din na pasama ka dyan mo. Nakiwin na swasa kun kini Obet. Anya? Kat ita, nawaya akmanan. Awan ti pagparikutak, taawan ti sakit ti ulok. Kan nalaglag-anan ti riknak, friend. Ay kat nasaya at ano kas na, friend? Narigat lakit di ti maaddaan iti immature anobyo. Naku nampay. Konsumisyon laang ti itod ti lalaki akas ta ti galad na. Kat inton sumaruno ang makirelasyon ka. Pilyom ti lalaki amature ti panagpampanunot kan aramid na. Wanan narigat gayam no kanayon a pasensyaan tayo ida. Dumakkel ti ulo da. Sigamot ti lumabas, Nicole. Adda ka di bagam? Sa dino ti papanamaya. Sa dino kumapay. Agtrabaho akmanan No kayat mo, itulod kan. Ay nawaw. Itian niya aga po nga itulod nak ngay. Saan ka matanobyo? Saan? Ngamkayat ka lang nga itulod. Ay saanan? Kabailak ti magmag na. Sigurado ka kade? Kaano lang idi nag-break kayo kini Jackie agayim ko. Ita, agpapansin kan iti sabali a babae. Basol ni Jackie no apay nagsina kami. Madingamin ti ugali na dadya babae. Anya? Anya ngay, itulod kan? Ay saanan? Saan ko akasapulan ti tulong mo? Korsonada magayam ni Nicole. Ay nawaw, nakadamagan nyo mo't nanang. Kano si ka ti pagsasaritaan dagiti marites ijay istor itay. Ibagang manlangan ti pudno ka na kayo nanang. Kursunada kang nagpaiso ni Nicole. Apay ani Nicole pay laang agayam ti ex mo. Ni Nicole nga rod ti kayat ko nanang. Ha? Di ka man nagululbod si ka. Amok nga da sabali a planaw. Awan Kayat mo siguro apagimunan ni Jackie anya. Kayat mo nga agapad ang agayam. Saan Pagan anok mo dadya Jackie ngay. Awan kami nga rudan. At dalang maamuak. Ninanang mo. Amamukan ube. No daduma, inuubing ti panagpampanunot mo. Apay akas detis istoryaan ni Obet. Anya man ti ibagbaga day di alalaki, tata? Sika kano ti ayan ti parikaw. Iso nagwin na swas kayo. Ay nawaw, apay asyak man ti pabasulan day di alalaki. Una, saan kayo kanupay nga agasawa ng anderem kanumatang? Talaga nga immature day di atao, tatang. Si kapay kiti ti pinagbalin na adakas kadag iti istoryana. Pinagbalinak adakas tapno iso tinadalos. Talaga mo't
Saan lang ka dahi ta anak ko? Purpurmahan na pa'y gaya man ni Nicole agay mo. Anya? Dahi tamo tinanggag kong istorya na. Awan tinadakdakamat ni Nicole akas ta kanyak, tatang. Mabain lang siguro amang ibagaking ka. Imposible, ano magustuhan ni Nicole ti kas di alalaki, tatang. Nangato ti standard ti gayam ko nung maipapan iti lalaki. Iso nga aging gaitakat single latta. Adda ko maibagakan ka, friend. Anya day ta? Ang pangaasim di nakgurguraan. Ay nawaw, apay ko maaguraan ka ngay. May papankin obet nga ex mo. Apay ni Obet? Ay na, agdat-daton kanyak, friend. Idi pa'y, ngam italaang ana ibagakan ka, tadagulit mo't. Uray ibagak asaan nga agdaton, ipilit na latta. Si kakit di mo't? Ay na di nakgurguraan Ngam saan mo't akas kin ni Obet kat ti kayat ko. Ang mga no agbalbaliw no si katinobya na. Ay mamati ka. Talaga kit di nga ugali ng tikas jay. Nakasaritak ni Maya nga ex na matlaang. Kat ti kina-immature gayam ni Obet tinagsinaan da. No kasta, saan apod no ti imbaga ni Obet kanyak nga adda ti sabali ti ex na? Ulbud na laday jay. Nagaramid iti istorya tapno iso tinalintag iti imatang ti sabali ang tao. Ay, nakabut-buteng ti maaddaan iti nobyo akasta ti ugali na. Ibagayo man ken Obet na training. Ay niya ti ibaga ken Obet, Nicole. Ibagayo asardengan na kon, nana. Ha? Dagulit mat ngamin. Imbagak lang aruden ken kwa na nga awan namnamaan na kanyak. Ala, ibagak to ken kwa na ti imbagam na ko. Ibagayo asaan ko akayat ti maki-boyfriend iti maysa nga immature, nana. Saan ka mababalaw na kong? Pudno mo ngamin nga immature ti anak ko. Agyaman ak unay, nana. Kunaklakit di anuguraan nakmeten. Ay na, awan makagapot apnuguraan ka. Ngamin, amok at ti anak ko ti ayan ti bitaw. Agtugaw ka, tagsarita tapay. Ano ti bagayon na lang? Sardengam kanon ni Nicole. Anya? Saan asi ka ti kursunada na? Masursuro nando ti agayat kanyak nanang. Di mo namnamaan ang mapasamak pa'y dayta. Ngamen, saan na akayat ti immature anubyo? Ay nawaw, saan mo't ananang? Ay na, di mo ilibak tapod no mo ti ibagbaga dagiti tattao. Talaga nga immature ka. Iso apag nakmam kumamatan dayta, tagbalbaliw kan. Lakay ka matan. Iti kasta nga edad mo. Ammom kumamatan tar aramide manako. Sabong, para kin ka, Nicole. Ay nawaw, talaga mo't adagulit kanya. Awatem kumamatan ha. Jak kayat, itad mo latan iti sabali. Ginatang ko da ito para kin ka, Nicole. San apara iti sabali a babae? Umuna iti amin, gayom ko ti ex mo. May kadwa, saan akaskan ka ti type ko. Anya? Ulitak man na, awan namnamaam kanyak Obet. Saan akaskan ka ti kayat ko apakiasawaan. Anya? Ti kina-immature mo, tinagsinaan nyo kan Jackie agayom ko. Saan ka di? Saan na po no da ita? Ni Jackie tayo tibidot, anya? Makitam da ita. Tigayim ko pa iti pagbali ng adakas. Ibagbagak lang tipod no. No awanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Naibagak mo ti kayat ko nga ibagakan ka. Awan namnamaam kanyak, ta saan ko nga arapaap ti maaddaan iti immature anobyo, wano asawa. Anya? Ay nawaw! No amom asika ti ayan ti biddot, sursuruam ti agpakumbaba. Kang runaan iti amin, agaramid ka iti nasayaat. Iti kasta, saan da nga ibaga nga immature ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.